Amagombo nigo aba gakobwata inse ase chinsemo chia keroka ase omoyega bw'okomoenia Amos Manase, oyio ore omosae obete kogoitwa ase chinchera chi'obotutukanu ase ogokagerwa koba omoibi. Ase omoyega oyo iga nigo abaibori baba bagosemigwa kobaika ang'e abana babo na kobasemia anene baria bare ase chisukuru. Ase boigo abarai baganirie eamate eye iga koenekerigwa oboene bwabo Kobwatekana nogosira kw'omwanchi obo Manase. Morigeto Polycarp Kara nere ogotuchakeria ekionga chinsa ibere ase oboime. Nase omoyega bw'okomoa isiko y'omoerio Amos Manase, Musae onyare koba gagoitwa ase chinchera chiria chi'obotutukanu, ase abairi, abasani, abake na abanene baikerane ase ekenyoro eke iga erio korua isiko yabo y'omoerio. Tumehusunika sana kwa kumpoteza ndugu yetu ambaye alikuwa rafiki personally he was a best friend and we shared so many things. I don't want to say much about it because tulikuwa tumeongea previously. I just want to say familia take heart. You've lost a soldier, a future leader who could bring all these people. You can see the impact ameleta in the society. May God rest his soul in peace. Tunahuzunika sana tunapompoteza kijana mdogo mwenye afya kiwango kile. Ee, eyarenge omoichano ekero naigwete ng'a Amosi osirire, oyio ore erieta riane. We used to talk much nomwana oria as much as he is younger, lakini nabwate logic ekero mogokwana nere. I'm mourning a friend and a so close friend. Kobwatekana amo negekora ekiga gi'ogoitwa kwaye Manase, nigo abananchi basemerwe kweneki buna mbare koimokia ebitambokero ase amaboko abo. Ase boigo abaibori bagenderere koba bakoborigwa korotota abana babo bare ase chisukuru buna enchera eyemo y'ogokenia amabe anga buna aya iga. Amosi nabo moroche ekanisa yaito aria Montine kago participate buya naende nomwana okinerete obokristo nanya koigwa mang'ana aya. Lakini estyle omwana asirete namang'ana asogete ritang'ani nabo twasitogete. Lakini baadaye twacha koigwa ng'a omwana oyo gasira arasimiswe gochia inse, ekiagera egento omwana oyo arenge koboria namari aye. Igo so this instance ekero tomerete na abana goika tocharigu koba accommodate. Naende nyore torobwate obororo na oboibi goita omonto tari egento gegokonya. Omonto oyo nabo araonchoke ache gokonya esociety. Tari bo? Etogoteba ng'a every sinner has a future and every saint has a stain. Negetambo keria koreng'ana amo negati y'abarai baikire na ase aya iga bakoragwa mono omo MCA bw'eward eria erigoma omosike Nyambega Gisesa banyare koba bakogikiria ase batebire ng'a mbache konyara koba bagokebwatia erio obwene bw'eamate eye iga bonyare koba bokoenekigwa. Kwa niaba ya vijana wote wa Keroka ambao they have lost one of their pillars tunasema pole, lakini nataka kusema hivi, ikuwe leo, ikuwe kesho, ikuwe kesho kutwa, ikuwe siku yote, abanto baitete Amos they'll be held responsible. Goikebe neba ki hiyo lazima tufanye, tumetufuatilia kwa askari ng'a abasigari bare gokora egasi etokobwati until the logical conclusion. Amang'ana aya tarenge rahisi igo, lakini omo MCA tatotebetie bweka nkobwate ere amang'ana aya? Na inche tiga ntebe nkomosiira ande korwa magega, nkomoakera maambia naende atararara namoakera, nabori chibuku twanyorire. Mokonge egasi eye? Inkoripotera egetaseni ki'obwanchete kia Getembe korwa iga ase ensemo echiga chi'ewadi ye Rigoma ime y'ebunge eyega ya Bogitutu bw'Amasaba ime y'ekaunti ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.